Bonjour à tous, je vous souhaite un bon Ramadan d'abord. Comme vous savez tous que cette chaîne est dédiée pour l'espace des ISPITS et il est évident de présenter ces instituts d'abord. Et donc cette vidéo va constituer le vrai démarrage de cette chaîne. Alors on va traiter dans cette vidéo ces instituts, leur signification, leur mission, les conditions d'accès, les seuils de présélection, tout ça, on va le voir par la suite. Je vais noter que cette vidéo va être présentée par la langue arabe et français. Je vais commencer par des explications en français et achever par des explications en arabe. Allons-y, on va commencer. Il faut savoir que ces instituts, les instituts supérieurs des professions infirmières et techniques de santé, ce sont des établissements dont l'enseignement supérieur ne relevant pas des universités et ils sont créés par le décret du 30 décembre 2013 et qui sont sous la tutelle de l'autorité gouvernementale chargée de la santé. C'est-à-dire, deux points à retenir à partir de ce paragraphe, c'est-à-dire هاد المؤسسات ديال ولا المعاهد العليا للمهن التمريضية وتقنيات الصحة أنهم تابعين للتعليم العالي، ولكن أنهم ما كيدخلوش في الكاتيجوري ديال الكليات وأنهم تابعين لوزارة الصحة. هادو deux points à retenir. Également, ces instituts assurent la préparation et la délivrance des diplômes nationaux organisés en trois cycles d'études dans le domaine des professions infirmières et techniques de santé, le cycle de la licence professionnelle, le cycle du master et le cycle du doctorat. Ce qu'il faut retenir, on m'a dit pour le premier paragraphe que ce sont des instituts qui relèvent de l'enseignement supérieur et qui sont sous la charge ou la responsabilité du ministère de la Santé. Ces instituts, ils assurent ou ils délivrent des diplômes aux nouveaux ou aux futurs infirmiers. Ces diplômes, ils peuvent être soit des diplômes de licence, du master ou de doctorat. بمعنى آخر أن هاد المؤسسات انهم انهم كيوجدوا لنا les futurs infirmiers باش كيوجدوهم لنا كيعطيوهم à la fin de la formation des diplômes، شهادات بانهم يكونوا des diplômes سواء في الاجازه ولا الماستر ولا في الدكتوراه. في ال paragraphe الجايه غادي نشوفوا بان هاد les instituts ما مكلفينش غير بهاد les tâches ديال la préparation la délivrance ديال les diplômes. Alors, on va traiter maintenant les missions de ces instituts. Ces instituts, ils sont chargés premièrement de la formation globale. يعني التكوين الأساسي. التكوين الأساسي شنو كنقولوهم؟ هما اللي داخله فيهم ديك la formation الأولى initiale اللي كيديروها les étudiants باش يتخرجوا des infirmiers. يعني أنني فاش كندخل l'institut وكنقرا واحد 3 سنين وكنشد ديبلوم ديال licence، ديك الساعة كندير une formation de base. Une fois كنشد الدبلوم ديالي وكنتخرج infirmier وكنخدم في شي hôpital ولا شي مؤسسه استشفائيه، يعني انني كنولي un personnel soignant. يعني ديك الساعه كيقدروا يخرجوا des actualités في le domaine ديال la santé. هذيك الساعه انها الوزاره مكلفه انها دير l'actualisation ديال les connaissances ديال هاد les infirmiers، هي اللي كتدخل في الاطار ديال la formation continue. Par exemple الناس اللي مكلفين بالتلقيح في المراكز الصحيه les centres de santé انهم عندهم واحد ال calendrier vaccinal، يعني واحد بحال اللي كنقولوا جدول كيتبعوا باش انه يديروا التلقيح للدراري الصغار. يعني كاين ديال la naissance زياده ديال un mois ديال 2 mois، كاين المهم على حساب، و à chaque fois كيخرجوا تلقيحات جداد. Donc يعني ان داك l'infirmier خاصنا نعلموه بالمستجدات تعلموا وزاره الصحه داكشي باش كدير des séances de formation باش انها دير l'actualisation ديال les connaissances ديال هاد les infirmiers. Également l'ISPITS il est chargé également de la recherche scientifique et technologique favorisant le développement de la profession infirmière et technique de santé. يعني ان هاد المعاهد كدير ابحاث علمية باش انها ترقى بالمستوى ديال المهنة ديال التمريضيه وتقنيات ديال الصحه، يعني انها كدير ابحاث مثلا. يعني كاين بحال دابا في هاد الاونة الراهنة كاينين الوباء ديال ولا الجائحة plutôt، الجائحة ديال كورونا فيروس. يعني الجائحة ديال كورونا فيروس، يعني كيدار واحد الابحاث بحال دابا برا par exemple، لقاو، داروا ابحاث، لقاو بان الفيروس كيجلس في les gants 9 ايام، انه تيجلس في الهواء 3 ايام. يعني هاد الابحاث اللي كيداروا، les résultats ديال هاد الابحاث كيمكن لنا باش اننا نديفلوبيو la promotion ديال la santé. Également l'organisation des services et des soins infirmiers. L'organisation ديال les services، انك باش كتكون la formation de base، غنشوفوا par la suite واحد l'organigramme اللي كيبين لك ال personnel ديال les instituts. يعني كيكون كل unité chargée بواحد ال mission وانها كدير ال coordination بين هاد les unités. Également كتكون l'organisation ديال les services entre l'institut et les sites de stage par exemple. Également, la réalisation d'expertises liées au domaine des professions infirmières, techniques de santé, c'est-à-dire هذه تدخل في l'état ديال la recherche scientifique et technologique اللي كيديفلوبي لنا هاد la profession infirmière. Par la suite, on va voir le personnel de l'ISPIS. ضروري بان بما اننا نحن مقبلين ولا طالب مقبل باش انه ولا انه motivé plutôt باش انه يدير هذا l'institut، خاصو يعرف ال personnel اللي كيخدم في هذا l'institut. هذا l'institut كاين فيها bien sûr le directeur de l'ISPIS، هو المدير. هذا المدير هنايا، باش تفهموا هاد الخطوط مزيان، خاصكم تعرفوا بان كل ISPIS كاينه فيها l'ISPICS principale اللي هي الرئيسيه، وكاين الفروع ديالها اللي هما les annexes. هنايا باش غادي نقولوا كاين directeur ديال l'ISPITS ديال اللي هي l'ISPITS principale، وكاين directeur de l'annexe اللي هي l'ISPITS اللي تابعه l'ISPITS principale، اللي هي كنلقاو فيها واحد l'unité de gestion pédagogique اللي كيكون فيها واحد directeur des études اللي هو كيكون chargé ب la coordination de tout ce qui est pédagogique، يعني la coordination ديال les contenus ديال ال cours par exemple، les examens، planification ديال les séances et cetera. وكاينه واحد l'unité de gestion administrative، tout ce qui est administratif في l'ISPITS كتكون مكلف بها واحد ال directeur. كاين عندنا واحد directeur adjoint chargé des études اللي هو كيكون مكلف لنا بالشؤون ديال الطلبه، وانه كيدير l'unité ديال la gestion ديال ال pédagogique. هنايا باش ما توقع لكمش confusion، يوقع واحد الخلط، هنا فاش كنقول directeur de l'annexe راه كنهضر على l'ISPITS. راه هنايا كاين واحد l'ISPITS قائمة بذاتها، واحد l'établissement عندنا فيها ال directeur، عندنا فيها ال directeur ديال ال pédagogique وعندنا ال directeur ديال ال administratif. اما هنا فاش كنقول directeur adjoint chargé des études، راه هو تابع لل directeur de l'ISPITS principale اللي هي بدورها كاين فيها ديال pédagogique، directeur pédagogique، وكاين directeur ديال les affaires estudiantines. À part ça، كاين واحد directeur اللي هو chargé de la formation continue، de la coopération، de la recherche. هذا هي اللي باش قلت لكم بان l'ISPITS انها كاينه فيها واحد formation de base وكاينه formation de continu. هذوك les directeurs اللي هما chargés de l'unité pédagogique et l'unité de gestion des affaires estudiantines، هذوك à part، هذوك ديال la formation de base. هنايا هذا مكلف ب la formation continue، يعني انه هو اللي كيتكلف ب l'élaboration، la planification و l'invitation ديال ال personnel باش يدير l'actualisation des soins، اللي هي فيها l'unité de recherche scientifique، de formation continue، de coopération، de partenariat، يعني انه كيدير شراكات مع جمعيات، des associations، des établissements، انهم كيديروا بيناتهم باش انهم يكوردينيو باش يديروا شي يوم ثقافي ولا شي تظاهرة ولا بحال شي قافله طبية par exemple. Centre de documentation d'information، هذا centre de documentation هي ال bibliothèque. وعندنا ال secrétaire général اللي هو مكلف ب l'unité de gestion moyens des affaires générales ديال ال budget، الحسابات، وانه l'unité de gestion ديال les ressources humaines. Les ressources humaines، هنا فاش كنهضر راه ما كان خاصنا نفرقوا. Les ressources humaines هنا راه ce sont les enseignants، الاساتذة اللي كاينين هنايا، اللي كاينين تما. كاين تماك les secrétaires اللي مكلفين، السكرتيرات ولا، وكاين كذلك les directeurs، هو اللي كيدير، هو اللي كي gérer هاد ال personnel ديال هاد les SPIS. وعندنا ال bureau d'ordre اللي هو كيتكلف ب les courriers، بالرسائل، يعني جات شي حاجة من ال ministère de la santé ولا حتى شي واحد من ال personnel باش انه يصيفط شي justification ولا شي demande لل ministère de la santé. J'espère بان هاد ال personnel يكون clair. Maintenant, on va passer aux instituts. Au Maroc, on a plusieurs instituts qui ont des ISPIS, c'est-à-dire des instituts supérieurs des professions infirmières et techniques de santé, siège اللي هما principal. عندنا في تطوان، في Rabat، كازا، مراكش، اكادير، فاس et وجده. وعندنا les annexes ديالهم، par exemple فاس، l'institut annexe ديالها هي تازا مكناس، également تازا مكناس، c'est tout. Par exemple تطوان، son annexe هي طنجة، الحسيمة، الناظور، هادو تابعين ليهم. Et par la suite, maintenant, on va passer aux filières, les options ديال les ISPIS. كاين بزاف ديال les branches les ISPIS كما غادي نشوفوا. هو des filières، on a filière de soins infirmiers اللي كنلقاو فيه infirmier polyvalent اللي هو ممرض متعدد التخصصات، infirmier en santé mentale اللي هو ممرض اختصاصي في الصحة العقليه، ممرض في الصحة العقليه. وهنا كاين عندنا infirmier en anesthésie réanimation، c'est-à-dire ممرض في التخدير والانعاش، infirmier en soins d'urgence et soins intensifs، ممرض العلاجات الاستعجاليه والانعاش وعلاجات الانعاش، infirmier en santé communautaire في الصحة ديال la communautaire، infirmier en néonatologie، هذا infirmier spécialisé qui va recevoir une formation sur la prise en charge des nouveau-nés qui souffrent des pathologies. يعني انه كيكون néonat اللي هو واحد ال service كيكون في l'hôpital تابع la maternité، اللي هي بحال دابا par exemple un hôpital qui est chargé des accouchements ديال la maternité، انه كيتكلف بالولادات. يعني كيكون واحد ال service فيه اللي هو مكلف بالدراري الصغار اللي كيكونوا عندهم مشاكل، par exemple شي واحد تزاد prématuré، dans ce cas خاصنا نديرو له واحد ال couveuse وخاصو يكون عنده واحد prise en charge، يعني خاصهم يتكلفوا به في les conditions favorables باش انه تكون pour préserver la santé ديال هاد ال bébé. عندنا sage-femme، هي القباله، كاين فيها option وحده، technique de santé، تقنية الصحة اللي كاين فيها المختبر laboratoire، santé environnement، الصحة والبيئه، la radiologie، radio، diététique nutrition، c'est-à-dire التغذيه، préparateur en pharmacie، préparateur، c'est-à-dire préparateur en pharmacie qui prépare des produits, par exemple les centres d'oncologie, la préparation des produits chimiques cytotoxiques plutôt، cytotoxiques. يعني شكون اللي كي préparer هاد les produits في la chimie؟ يعني بلاصة ديال الناس اللي مرضين ب le cancer، انه كتكون واحد la préparation ديال دوك les solutions اللي تيداروا لهم في la veine، يعني اللي كندير لهم في العرق باش كيدوز لهم داك الدواء. يعني شكون هو اللي chargé ب la préparation ديال هاد ال mélange ديال هاد les produits؟ C'est le préparateur en pharmacie. Maintenance biomédicale، c'est-à-dire هذا واحد l'infirmier اللي هو chargé pour maintenir le matériel qui existe au niveau de l'hôpital. يعني بحال تقني، انه واحد l'infirmier ولكن هو مكلف، بحال دابا اخترنا شي échographe l'hôpital، يعني هو اللي كيتكلف باش انه يدير la restauration، و infirmier ولا technicien des statistiques sanitaires هو اللي مكلف باش انه يجمع الاحصائيات في الصحيه، يعني كيكون في شي hôpital ولا كيكون في شي établissement sanitaire، يعني هو اللي كيتكلف تيحسب لنا شحال ديال الناس دخلوا لنا، شحال ديال les patients plutôt دخلوا، شحال ديال les soins درنا، يعني هو اللي مكلف بهاد les statistiques. Également, on a la rééducation et réhabilitation، يعني كتكون الترويض plutôt. كاين عندنا l'orthoprothèse، ال kinésithérapie، ال physiothérapie، يعني كيدير الترويض par des massages، l'orthophonie، الترويض ديال النطق، l'orthoptie، الترويض ديال رؤية العين، يعني كيكون oculaire. Psychomotricité يعني الحركه، يعني ديال الحركه، وهي en même temps كتجمع la motricité, la psychologie plutôt. Et finalement l'assistance médico-sociale, c'est-à-dire يعني عندهم ce sont نقولوا بانهم كيديروا استشاره، plutôt المساعد الاجتماعي، يعني كتكون مساعدة اجتماعيه. هادو تيخدموا في le volet ce qui est social, psychologique. كيكون واحد l'unité كتكون في l'hôpital، يعني par exemple شي patient جانا وكان ما عنده لا حتى شي حد، يعني لقاو الناس par exemple في شي بلاصة وطايح، يعني هذا وما عارفين لا عائلته ولا شي حاجه، يعني كتكلف به هاد l'assistante sociale، يعني كتكلف به وكتشوف جمعيات، تقدر انها تشوف le contact ديال la famille ديالو، يعني تقدر تساعدو. هذا par exemple الدور ديالها. كاين بزاف ديال الادوار ديال هاد الفئه. Pour l'admission، هذا اللي essentiel، يعني عندنا حنايا كيف ما قلت عندنا deux, plutôt trois cycles. عندنا le premier cycle اللي هو licence، يعني انه باش انك يعني الشروط اللي خاصك توفر فيك باش انك دير هاد ال premier cycle، باش انك تكون un futur infirmier, les bacheliers، يعني الباك. ويعني شكون هو l'essentiel هنايا؟ الباك. بشحال هادي في l'ISPITS plutôt كانت سميتها l'IFCS, l'Institut de formation aux carrières de santé. هادي كانت كتقبل quelle que soit l'année ديال l'obtention du bac, mais فاش جا la nouvelle réforme ولا ان الباك يا اما ديال هذا العام ولا العام اللي فات. Par exemple الا تحل ال concours هذا العام في 2020، soit خاصو يكون عندك الباك ديال 2020 soit ديال 2019, à part ça ما مقبولش. Dans la limite de 15% des postes، غادي تكون مخصصة لمن؟ 15% ديال les postes. Par exemple يخرجوا 100 les postes، 15 ديال les postes غادي تكون aux candidats infirmiers auxiliaires au service, auxiliaire du deuxième et premier grade justifiant au moins 3 années de service effectif. غنشرح هاد la note، غنرجع لها. Au candidat adjoint de santé breveté principaux justifiant de 4 années de service effectif en cette qualité. شنو كاين يعني هذا؟ هنا كيف ما قلنا كاين في l'ISPITS دابا كاين des infirmiers كيدخلوا des infirmiers، ولكن ولات واحد l'option جديدة دابا، ولات كانت ما كايناش وعاوتاني رجعات، اللي هما ce sont des aides-soignants. هاد les aides-soignants هما اللي كنهضروا عليهم دابا. يعني واحد aide-soignant غادي يدخل يقرا وخدم 3 سنين، عنده الحق يدفع باش انه يولي infirmier، يعني يطلع في ال grade. يعني هادو مخصص لهم 15%, et bien sûr dans la limite du nombre de places fixées annuellement par le ministère de la Santé, c'est-à-dire الا كنا خرجنا 100 غادي نهزو 100، ما غاديش نهزو 150، ما غاديش نهزو 110، يعني selon les besoins اللي هما حطاتهم ال ministère de la Santé. Même chose pour le deuxième cycle. Le deuxième cycle, c'est-à-dire le master. Le master, شكون اللي كيدخل ليه ال master؟ Soit انك تكون infirmier, par exemple دابا فاش كتخرج futur infirmier، دابا انا قريت واحد 3 سنين في l'institut، تخرجت منها وبقيت كنتسنى، دوزت ال concours. الا دوزت ال concours وخدمت ولا عندي واحد رقم التاجير، يعني خاصني نتسنى 4 سنين عاد عندي الحق ندفع ال master. Par contre الا قريت 3 سنين وتخرج وشديت الدبلوم ديالي وما خدمتش، يعني بديت كندفع des concours ما خدمتش، ديك الساعة عندي الحق انني ندفع directement le master. Et bien sûr, on a le cycle de doctorat. يعني actuellement ما كاينش شي laboratoire اللي هو تابع لوزارة الصحة اللي كيخرج ولا كيدير des sujets ولا كيدير des formations doctorales، يعني espérons يخرج في عن قريب. Pour les étapes de l'admission، كيف ما كاين في chaque concours trois étapes. On a la présélection ou la sélection اللي كتكون basée sur la note du baccalauréat, l'épreuve écrite, généralement كيكون واحد l'épreuve sur un sujet général en français وكيكون épreuve selon ال branche اللي اختاريتو. يعني par exemple درنا polyvalent، غادي دير épreuve في ال SVT, les sciences de la vie et la terre. Par exemple كنتي دفعنا par exemple في l'assistance sociale، يعني هنايا كيقدر انه يدفع لها littéraire، personne littéraire، bachelier littéraire. هنا كيتعطى واحد موضوع sur la philosophie par exemple، on va les voir par la suite. Et bien sûr الا كنتي دوزتي المرحله الاولى ديال l'épreuve écrite، vous pouvez passer le test d'aptitude اللي هو كيكون sous forme ديال واحد l'entretien اللي كنشوف فيه les critères d'éligibilité. هاد concernant la partie ديال l'épreuve écrite ou le test d'aptitude، غادي ندير deux vidéos séparées، vidéo sur les épreuves écrites فيها غادي ندير des exemples ديال الامتحان اللي يقدروا انهم يتحطوا avec la correction ديالهم، و vidéo l'autre غادي نهضروا فيه على شنو هما les questions اللي تقدروا انهم يتحطوا، et plutôt ماشي هما les questions، يعني شنو هما الحوايج اللي خاصكم ديروهم باش انه يكون واحد l'entretien اللي هو réussi. غادي نشوفوه فيديو اخرى ان شاء الله. Pour la présélection، la présélection اللي هي حتى هي مهمه، يعني انكم خاصكم تكونوا intelligents، يعني انني انا جبت واحد la note في الباك، خاصني نشوف على حساب ديك la note فين ندير الحظوظ، اكثر الحظوظ باش انني نتقبل شي option. Par exemple في تطوان، l'ISPITS de تطوان، في 2013 في ال kinésithérapie كانت ال seuil، عتبة الانتقاء هي 14.26، pour les polyvalents 12.74، pour les sages-femmes 11.43 et pour les infirmiers en psychiatrie 10.63. Par contre, في Rabat l'assistante sociale 12.32. بالنسبة هذيك في 2012، وبالنسبة ل 2013 طلعت ولات 14.60. Et voilà، هاد le tableau كيبين لكم كاع شنو العتبات ديال الانتقاء. Même chose pour الرشيديه. الرشيديه كاين فيها غير deux options، كاين les infirmiers polyvalents، les sages-femmes. Pour l'année scolaire 2013-2014 عندنا pour les infirmiers polyvalents 13,97 et pour les sages-femmes 12,41. هنايا عاوتاني كنبين لكم l'ISPITS de مراكش، pour les assistantes sociales 14,7. وكاينه اخر نقطه كنلقاوها في l'orthoptie اللي هو 12.08، واعلى نقطه كنلاحظها بان كاينه في l'anesthésie réanimation بواحد المعدل ديال 15.13. Également pour les seuils de présélection في Rabat، pour Rabat كنلاحظوا بان la note maximale كانت 17 86، 17 86 كانت pour l'anesthésie et réanimation، وال minimale je pense c'est 15 15 15,43 هي ال minimale كانت في les infirmiers en santé mentale. Même chose هذه pour l'ISPITS de Casa. يعني هنايا واحد الحاجه مهمه ما كناش هضرنا بها من قبل، هنا حاجه مهمه خاصنا نهضروا عليها ما هضرناش عليها من قبل، اللي هي يعني كل بكالوريا مطلوبه لكل شعب، بحال بالنسبه للممرض متعدد التخصصات، اي جميع الانواع ديال ولا الشعب ديال البكالوريا. بالنسبه للامراض العقليه حتى هي جميع الشعب، نفس الشيء بالنسبه للقباله. ولكن في l'anesthésie réanimation خاصو ضروري يكون واحد الباك علمي هي، ونفس الشيء بالنسبه للممرض في التدليك الطبي مختص، تقني في المختبر، تقني في الاشعات، تقني في صناعه المعدات البيوطبيه. يعني فاش انني دابا اللي غنقدروا اننا النقاط الاساسيه ديال هاد la présentation، يعني انني نعرف بانني اول حاجه نعرف الشعبه ديالي اين تخصص اللي يقدر يقبلها، والنقطه ديالي اين تخصص عندي الحظوظ باش اني نتقبل. صافي. دابا نهضروا على واحد الحاجه مهمه حتى هي، اللي هي غادي نوريكم واحد l'exemple ديال واحد l'avis de concours d'accès à l'ISPITS. يعني كيخرج غالبا عندك شهر 6 7 تيخرج ال concours. يعني خاصكم تبقاو تكونسلتيو ال site du ministère de la Santé. دابا ندير واحد الفيديو على حساب l'inscription online، باش دار واحد l'inscription réussie online l'ISPITS. هنا كيخرج الموضوع. هنا اللي مهم شروط المشاركه. يعني هنا كيف ما قلت لكم، يعني ان شهادة البكالوريا اللي عندهم 2018 و 2019، هذه خرج في 2019، يعني ديال ديك العام 2019 وديال 2018. كذلك انه كيفية الترشح، يعني كاين الترشح اننا خاصة هما الاستمارة الترشيح بعناية من هنايا، وكيعطيك واحد le délai خاصك تعمر فيه، وخاص ضروري تطبع نسخه من ديك الاستمارة وتخليها عندك باش الا عيطوا لك تمشي للامتحان تديها معاك. فاش كتمشي للامتحان يعني انك كتديها هي وكدير la carte nationale ديالك. يعني حاولوا انكم ما تنساوهمش وتاكدوا، يعني باش تكونوا كتعمروا يعني انكم تاكدوا من المعلومات، كتبوا السمية ديالكم صحيحه، CNE صحيحه، ال CIN حتى هو صحيح، كلهم يتكتبوا صحيح. وخاصك الا ما درتيش تحديد المسلك ولا الشعبة ولا ترشح باكثر من معهد او مسلك، انه كتولي الترشيح لاغي. هنا واحد المعلومة اللي خاصني نهضر عليها ضرورية ومؤكده، انه par exemple انا اكادير voilà وعندي واحد الشعب اللي كاينين تماك ديال les infirmiers كاينين، وكاينين في غابه في الرباط. بحال مثلا بغيت انا ندير ممرض متعدد التخصصات، وممرض متعدد التخصصات كاينه في الرباط وكاينه في اكادير، وانا ولد اكادير وعندي la carte nationale معلومات اني ساكن في اكادير. مشيت ودفعت ممرض متعدد التخصصات دفعتها في الرباط، راه ما كتقبلش، لحقاش ديك الشعبة كاينه عندك في بلادك اللي هي ولا مدينتك اللي هي اكادير. فوقاش كاين عندي الحق انني نمشي للرباط par exemple؟ الا ما لقيتش شي شعبه كاينه في اكادير عاد ممكن انني نمشي للرباط. نتمنى تكون المعلومة وصلت. بالنسبة للمراحل، يعني انا كيكون انتقاء la présélection، كدار واحد la liste ديال الناس اللي تهزوا وكيتعلموا بالامتحانات ما يداروا فيهم. هنا كما قلت لكم المرحلة الثانية كتكون اختبار كتابي، كتكون يا اما مادة العلوم الحياة والارض ولا الفيزياء والكيمياء ولا الفلسفة وعلم الاجتماع حسب المسلك. هنا كيدار اختبار في اللغة الفرنسية على حساب شي موضوع عام. En général حاولوا تبقاو تشوفوا les actualités في la santé، هما اللي كتانسبيراو منهم les sujets. وخاصك باش انك دوز l'oral انه خاصك تجيب اكثر من 6، يعني جبتي 6 على 20 راك داير l'oral. اختبار الاهلية، هنايا اختبارات الاهلية هو l'entretien اللي قلت لكم عليه، وهي فيه بزاف الحوايج خاصهم يتعاودوا يتقالوا، يعني داكشي باش خص واحد الفيديو ليهم. بالنسبة الى نجحتوا ان شاء الله، نجحتوا في الامتحان، يعني عندكم الاجل ديال 5 ايام باش انكم تديو الاوراق ديالكم l'institut باش يدار واحد التسجيل نهائي. الا ما جيتوش يعني كتعتبر لاغي وكيدوز دوك اللي في la liste d'attente. بالنسبة للتسجيل النهائي فاش غادي تمشيو تدخلوا تسجلوا، كديو معكم نسخه مصادق عليها من البطاقة الوطنية للتعريف، شهادة البكالوريا، كشف النقاط اللي هو relevé de notes، والمطبوع بالتامين الاجباري، يعني ها هو le lien كتعمروا فيه التامين الاجباري. هنايا كيف ما شفتوا يعني كيخرجوا المسالك، كيخرج العدد ديال اللي محتاجين les besoins على حساب l'option، على حساب les villes de ces instituts. Après هنا كيدير لك الامتحانات اللي يقدروا يدوزوا، يعني par exemple المريض ديال التخصصات كدار في العلوم التجريبية، الشعبة العلوم التجريبية والعلوم الرياضية pardon، كدار في ال SVT. بالنسبة لتقنيات الصحة كيدار لهم في الفيزياء، في علوم الصحة حتى هي كذلك. بالنسبة للمساعد الاجتماعي كما سبق لي وقلت انه كيدار لهم في الفلسفة ولا في علم الاجتماع، شي موضوع فلسفي ولا شي موضوع ديال في علم الاجتماع. كيعطيو اذا كذلك كيعطيو المكان ديال الترشيح كل بلاصة كل مدينة، وكيعطيو ها هما العناوين كتلقاوهم في l'avis. Et c'est ça. Et j'espère يعني هاد la vidéo bénéfique pour vous. Et à la prochaine. Si quelqu'un veut poser des questions, veut recevoir plus d'informations sur l'ISPITS, l'inscription, sur les conditions d'admission plutôt, ainsi que Les adresses de chaque IFPIS peut me contacter ou me laisser un commentaire. Et à la prochaine, إن شاء الله. Merci.